Nii, tere kõigile, tere ilusat hommikut, tere tulemast meie webinarile. Suur rõõm on siin teiega täna koos olla. Ja palun kõigepealt kontrollime, kuidas on heli ja pildiga. Kas te näete, kuulete meid ilusti, mind ilusti, et Katrin võid ka öelda mõne sõna. Palun jagage. Tere hommikust kõigile. Et loodan, et on kenasti kuulda ja näha meid. Andke palun tagasisidet. Loodan, et teil on kõigil vaim valmis ja listid olemas. Ootame veel mõne minuti, inimesed siin praegu ühinevad, ja siis kohe varsti alustame. Kõik on super, aitäh Külli tagasiside eest. Väga hea. Nii. Olgu, aga siis vaikselt hakkame peale. Kell on täpselt 10 ja ma lasen siis ka vahepeal siin inimesi rohkem sisse, kes siis ühinevad natuke hiljem. Aga mul on väga hea meel siin olla ja rääkida täna koos Katriniga ühest meile kõigile olulisest teemast, milleks on meie aeg. Ja aeg on meie kallim vara ja meie suur taotlus sellele webinarile on see, et peale seda siis teil on tööriistad, kuidas enda aega natuke paremini juhtida. Eks siis meie webinari eesmärk on tõesti, et aru saada üldse, miks see aja juhtimine on oluline ja siis me jagame ka 3 hästi kasulikku tööriista, hästi praktilist tööriista, mis tulevad erinevatest edustkondadest. Ja näitame sulle siis, kuidas neid tööriistu rakendada ja ka vastame siis küsimusele. Ja selleks, et sellest veebiseminaris siis maksimumi võtta, ole palun päriselt kohal. Et see tund aega, mis me siin koos vedame, ole kohal, ära tegele kõrvaliste asjadega, võta sellest nagu maksimumi, siis me palusime ka kõigil võtta kaasa enda to-do listid, mida ma usun, et meil kõigil on. Et olge head, otsige enda to-do listid, enda nimekirjad, mida te kõike teha tahate või tegema peate, otsige need välja ja tehke siis oma to-do listide peal need harjutused ise kaasa. Ja kui mingi asi kõnetab to-do listis, sellega kohe midagi ette võtta ei ole, siis ma alati räägin seda, et tee endale siis märkmed ja tee nagu päriselt endale märkmed paberi peale ja siia ühele poole kirjuta siis, mis sind kõnetas, ja see teisele poole kirjuta, et mida sa sellega peale hakkad. Ehk siis mida sa selle teadmisega teed, mingid märksõnad, nii palju kui jõuad. Et mida see teeb on see, et see ikkagi aitab sul rohkem meelde jätta, et kui sa lihtsalt kuulad, siis tegelikult jääb sulle meelde ainult 8–10% uuringud tõestavad. Kui sa kirjutad, see protsent juba tõuseb, aga kui sa lood ka mingi seose oma kirjutatu ja miks ta sulle kasulik on, mis ma sellega teen, siis seda rohkem sa sellest tegelikult saad. Küsimused siis palun chatti, et mina olen täna chatis aktiivne, vaatan neid küsimusi, kui Katrin jagab ja meil on lõpus ka tegelikult jäetud natuke aega sellele, et mingitele küsimustele vastata, et kui me kõigile ei jõua, siis lihtsalt kirjuta see endale üles ja siis lõpus on meil aega, et seda adresseerida.
nii, kas praegu on kõik valmis, hakkame minema, et pange chatti, okei, yes, let's do this. Okei. No nii, aga palun, siis ma annan oma sõnajärje üle Katrinile, ägedat webinari meile kõigile. Jaa, nii äge, et annate tagasisidet ja olete valmis koos selle ilusa hommiku veetma. Et ma natukene tutvustan ennast, kuna ma olen siin Real Coachis uus coach, et siis ka natukene tutvustan ennast lähemalt, et millega ma olen tegelenud elus ja mida ma väärtustan elus. Et siia slaidile ma panin mõningad numbrid endast siis, et võib-olla numbrid aitavad paremini mõista seda kogemust, mis mul on. Et olen olnud tiimijuht juba üle 16 aasta erinevates rollides, nii avalikus kui erasektoris, nii juhtinud tiimi, vedanud tiimi, projektitiimi, kui ka olnud Scrum Masteri rollis tiimis ja aitanud siis ka Agile Coachina kogu ettevõtetel liikuda siis agiilsema lähenemise suunas, ehk teha siis agiilset transformatsiooni. Ja üle 3 aastat tagasi, 3-4 aastat tagasi, siis alustasin ka coachingu teekonda rohkem, et mulle tundus, et see aitaks mind ka, aitaks nagu kliente edasi rohkem, et alustasin juhtimiscoachinguga, et kui ma Agile Coachina nägin, et tihti on vaja juhte toetada selleks, et organisatsioon oleks edukam ja seega läksin õppima executive coachiks ja seda olen nüüd praktiseerinud siin üle 3 aasta, 3-4 aastat juba. Ja samamoodi, et juurde õppida veel enam Agile Coachi rollist saadud kogemusele, siis kuidas siis high-performing tiime nagu tekitada ja kuidas neid siis toetada nii, et nad performiksid nagu maksimaalselt tulemust. Ja väga suure kogemus on andnud ka mulle mu 4 last, kes mul kodus kasvavad, et ma arvan, et kõik, kellel on lapsed kodus, teavad, millest ma räägin, et nad on väga suured õpetajad. Ma arvan, et nii ajajuhtimises kui ka planeerimises, kui ka asjade prioritiseerimises, kui ka kõiges, et ma arvan, et lapsed on meile ühed suuremad õpetajad. Ma oma elus olen lähtunud siis sellistest väärtustest nagu avatud, ausus ja pidev õppimine ja eneseareng, et mul on hästi oluline olnud, et ma tahan olla selle 2% elanike seas, kes on oma comfort zone'ist väljas ja teeb kogu aeg midagi uut ja proovib ka midagi uut. Ja iga päev nagu võtta nagu mingi pisikene asi, mis nagu tundub alguses võib-olla hirmutav, aga siis sa nagu teed selle ära ja siis sa tunned nagu rõõmu selle üle, et ma arvan, et see on nagu selline väärtus, mis on aidanud elus nagu väga kaugele edasi jõuda. See ei tähenda, et alati on hea olla, sest õnnelikkus ei tähenda alati seda, et ma tunnen ennast nagu suurepäraselt, sest mul on ebamugav ja võib-olla siis ma ei tunne ennast suurepäraselt. Ja samamoodi, kui ma teen alati samu asju, siis ma ka saan sama tulemuse. Et muuta neid asju ja just katsetada ja proovida, et see on olnud selline minu suurim soov, et proovida ja katsetada ja õppida sellest tulemusest ja teha teistmoodi. Et sellised mõtted minust. Aga nüüd, enne kui me läheme nende teemadega siin edasi, siis palun ava see menti ja jaga, millised on sinu põhilised ajaröövlid päevas. Et nii kaua, kuni sa seda jagad, ma võib-olla natukene põgusalt jagan ka seda, miks minu jaoks see teema on nagu väga oluline olnud. Et ma olen ka katsetanud väga paljusi erinevaid ajajuhtimise tööriistu oma isiklikus elus. Et 4 lapse manageerimine on ikkagi päris ajamahukas töö, et kõik ära mahuks minu päeva. Ja samamoodi tööl käimine. Et kui ma käin tööl, et siis jaguks aega nii tööandjale väärtuse loomiseks kui ka isiklikuks eluks, ehk hoida seda tasakaalu nii era- kui ka tööelus.
et kõik see kokku on nagu, et erinevad metoodikad aitavad erinevatel etappidel, mis ma olen kogenud, et tasub olla väga paindlik, täna töötab see, homme töötab teine ja tasub olla väga avatud, et mida suurem on sul tööriistakast, kus seest võtta mingiks olukorraks, siis seda efektiivsem ja seda võib-olla stressi vähem sinu elu on, et seda vähem on stressi ja seda suurem on efektiivsus. Nii, kas on juba jagatud? Reisi saad sa vaadata? Natukene on vastuseid, aga ma annan veel paar minutit, et panin ka selle sinna chati. Palun minge sinna menti.com lehele ja jagage. Okei. Mis ajaröövlid teil on? Need võivad olla väga-väga erinevad. Et mis teie aega võtavad päevas? Sellised, kus te pärast tunnete, et näete, et läks nagu jälle mitu tundi. Et näiteks, kus mina tunnen hästi tihti veel, et on sellised ebaefektiivsed koosolekud, mis on minu aega võtnud neid väga-väga palju ära ja mis on aidanud mul võib-olla oma päeva planeerida ja aru saada, et kuhu ma lähen, mida ma teen, miks ma lähen ja mis väärtust ma sinna luua saan või mida ma sealt ise vajan, et nagu saada. Väga hea, et sotsiaalmeedia on kindlasti üks ja ümberlülitumised, kooli õppimised, perfektsionism, emotsioonid, laste taksojuht, tean seda tunnet väga hästi, see paneb väga hästi planeerima enda päeva, et jutustamine, kõrvalprojektid, kellegi aitamine, emotsioonid, kindlasti võtavad osa meie ajast, teadmatus, infopuudus, väga äge, väga palju, vaatan, et väga palju on ka sotsmeedia see, mis võtab inimestel ära aega päevast, et jah, sinna me kipume, on tehtud isegi väga palju uuringuid, et me kipume sinna lihtsalt ära unustama ennast. Et me mõtleme, et me korraks vaatame ja siis me unustame ennast ära ja ongi mitu tundi juba möödas, samamoodi on televiisoriga, et vahest mõtled, et vaatad pool tundi, aga siis on märkamatult 3 tundi läinud. Väga tore, suur aitäh teile, laiskus isegi on ja kolleegid. Väga vahva, aitäh teile jagamast. Et nagu te ise nagu välja tõitegi, et siis sellised põhilised ajaröövlid meie päevas ongi see lõputu kerimine sotsiaalmeedias ja ebaselgus, mida ma tegema pean, et mis siis on, et minu eesmärk ei ole nagu selgeks mõeldud, et miks ma seda teen, mis eesmärki ma sellega saavutan ja see on ka väga tihti, kui meeskonna coachingutes näed, siis ka väga tihti on töökohtadel sellistes tiimides, et ebaselgus, et kõik teevad midagi, aga keegi ei tea täpselt midagi, mida nad teevad, et sellist fookust ei ole, et kui ma IT-s ka nagu väga palju olen näinud neid tiime, et siis planeeritakse küll nagu tööd, aga igaüks planeerib nagu enda tööd ja siis ongi selline, et fookus on nagu laiali, et kui väga selgelt läbi ei mõelda, et mis see on, miks ma teen, et siis ongi selline ebaselgus, et mis siis nagu valmis sai ja miks ma seda üldse teen. Et samamoodi on liiga optimistlik planeerimine, et planeerin küll oma päeva ära, aga siis kui tööle lähen, siis vaatan oma e-kirju seal, jutustan sõbraga natukene, mul on pidevalt pean kontrollima, kas mul e-kirjad on olemas või ei ole, siis hüppab ette mulle kuskilt Slackist või Teamsist mingi kõne, mingisugune küsimus, kus ma peaksin kohe vastama, aga kas ma pean kohe vastama, et nagu selline, et me planeerime küll ära, aga tegelikult me laseme enda segajatel nagu väga tihti selle päeva nagu uuesti üle võtta meilt siis, et multitaskime ja meie päeval ei ole nagu fookust, et oleme väga perfektsionistid, see käis ka läbi sealt, et tahamegi teha kõike
väga hästi detailideni välja, mis tegelikult need detailid ei pruugi üldse olulised olla, see viib nagu ka aja raiskamiseni, et tuleb siis eristada seda ebaolulist olulisest ja siis keskenduda sellele, et millised prioriteedid sa oled nagu endale seadnud. Et multitasking on ka mitme ülesande korraga tegemine, et see on samamoodi, et vähendab efektiivsust ja tegelikult suurendab nende vigade ja eksimuste riski, siis, mis sellega kaasa tulevad. Et puudulik planeerimine viib ka selleni, et olulised ülesanded lükkame edasi ja me ei taha neid nagu üldse teha, sest need on ebamugavad ja siis me teeme selliseid asendustegevusi, mis nagu otseselt väärtust ei loo, aga mis täidavad meie aja ära. Aga miks meil on üldse vaja oma aega ise juhtida ja mida me tegelikult seal sees nagu vajame? Et see aitab tegelikult meil nii töös kui isiklikus elus tegelikult luua sellist tasakaalu. Ja kui me olemegi distsiplineeritud enda suhtes, siis ka meil on vähem stressi. Me oleme tegelikult tõhusamad ja produktiivsemad ja saavutame oma eesmärke suurema tõenäosusega. Sest me oskame oma ülesandeid, mis meil on, või neid eesmärke, mis meil on, prioriseerida ja me teame, mis meile on oluline. Seega absoluutselt igas eluvaldkonnas aitab hea ajajuhtimine inimestel saavutada paremaid tulemusi ja parandada ka üldist elukvaliteeti. Aga mida edukad inimesed teevad teistmoodi? Kuulge, jagage chatis korraks, et mis te mõtlete, et mida edukad mõned inimesed saavutavad nagu väga palju, tundub, et ta jõuab kõik asjad omal ära teha, mis ta ette võtab. Ja mõni inimene kogu aeg räägib, et ta teeb, aga ta nagu ära ei tee neid asju. Et mis teile tundub, mis on see võti siin siis, et mida need edukad inimesed teistmoodi teevad? Jagage chatis palun oma mõtteid, et kindel planeerimine, tuleb siit distsipliin. Distsipliin. Mis veel? Mis veel nad võiksid teistmoodi teha? Fookus. Mis veel? Delegeerimine. Väga õige. Listide tegemine. Suured eesmärgid väikesteks. Väga head mõtted. Sotsiaalmeedia ignoreerimine enamus ajast. Sisseharjunud kindel päevakava, jah, see on enesedistsipliin. Et distsiplineerid ennast, läbi selle saavutad rohkem. Vaatavad ilmselt vähe telekat, timeboxid kalendris, segamatu aeg kindlaks tööks. Väga head mõtted. Hommikurutiinid, varatõusmine, väga hea, väga äge. Aitäh teile, et te jagate, et täitsa väga huvitavad mõtted ja väga õige tee, et ongi täheldatud, et edukamad inimesed on sageli väga tõhusad ajajuhtijad ja nad on hästi organiseeritud. Et nad on teadlikud oma pika- ja lühiajalistest eesmärkidest ja nad teavad, mis on nende prioriteet ja nad keskenduvadki nendele olulistele ülesannetele, mistõttu nad väldivad seda aja raiskamist vähem olulisemate tegevustega. Ja nad kasutavad aja planeerimis ikkagi, et oma päev ära planeerida. Nad panevad omale nädala või isegi kuu eesmärgid ja ülesanded ja koostavad siis ajakava, mis võimaldab neil seda hoida nagu kontrolli all oma tegevusi ja viimase hetke kiirustamist nagu vältida.
et ma olen ise ka väga palju planeerinud niimoodi, et panen nädala alguses omale eesmärgi ja siis planeerin need tegevused, mis ma tahan saavutada omale näiteks Outlooki kalendrisse. Et ma arvan, et see on ka üks võimalus, kuidas oma aega juhtida. Siis nad delegeerivad, aga enne kui delegeerida, peab aru saama, et millise asja ma saan delegeerida ja millist mitte. Et see delegeerimine vabastab kindlasti aega kalendris ja siis saab tegeleda endale oluliste asjadega. Et ei ütlemine, edukad inimesed suudavad öelda ka ei, et nendele tegevustele, mis nende eesmärke ei toeta. Ja nad mõistavad, et kuna aega meil on kõigil täpselt ühepalju, siis ja me saame valida, mida me selle ajaga teeme. Ehk siis me peame tegema valikuid. Koosolekud või tõhusamad, et rakendavad kindlasti tõhusamaid koosolekupraktikaid, kus on nagu väga selgelt paigas, et mida me siin saavutame, mida me siin, kuhu suunaga meil koosolek liigub, mis on agenda, mis on lõppeesmärk ja nad hoiavad sellest kinni. Et seal ei lähe nagu lihtsalt aruteluks, vaid nad hoiavad nagu sellest koosoleku päevakavast kinni. Ja kasutavad erinevad ajahaldusvahendeid ja tehnikaid. Käisin enne läbi igasugused to-do listid või tehnoloogilised abivahendid või midagi muud, mis aitavad nagu seda aega korraldada. Teevad pause kindlasti, et ei ole see, et mul ei ole aega pausi teha, vaid võtavad pausi aega, et siin on ka Pomodoro näiteks meetod, kus 25 minutit teed intensiivselt tööd ja siis 5 minutit puhkad, on näiteks üks paljudest. Otsustavad kiirelt, et ei kuluta väga palju aega, vaid teevad kiireid otsuseid ja nad ei jää nagu detaili kinni, et nad tunnevad ennast ja nad on teadlik oma energiatasest ja nendest produktiivsuse tsüklitest. Mõni on hommikuti rohkem produktiivsem, mõni on õhtuti, et nad teavad, millal endale planeerida neid asju ja keskenduda siis tööks ja millal siis võtta siis aeg puhkuseks, et nagu koguda ennast. Ja õpivad pidevalt, täiustavad ennast pidevalt, et nad oleksid järjest paremad ja paremad, et nad suudaksid leidagi sealt tööriistakastist vastavaid tööriistu, mis siis vaja peaks olema. Need kõik praktikad aitavad edukatel inimestel mitte ainult siis tõhusalt oma aega juhtida, vaid ka saavutada paremaid tulemusi ja saavutada seda tasakaalu siis oma töö ja eraelu vahel. Et me kõik ju tahame selle 24 tunniga, mis meile ööpäevas antud on, saada nagu parima tulemuse nii eraelus kui ka tööelus ja ei taha ju me keegi töö juures läbi põleda või jätta eraelu unarusse või jätta töö unarusse, et kõik on meile ju oluline. Et nüüd me Reesiga koos tutvustame teile 3 raamistikku või mudelit, mis aitavad aega nii isiklikult kui ka tiimiga kasutada nagu efektiivsemalt ja ma väga loodan, et te kõik leiate enda jaoks siit midagi, mida nagu kaasa võtta siit, et kindlasti kirjutage üles mõtted, mida kaasa võtta või küsimused, mis tekivad. Võtke nüüd enda tasklist välja, mis te kaasa võtsite, et sellega saame hakata nüüd tööle, on ju, et Reesi tutvustab esimest. Okei, esimene kõigepealt on vaja ju teada saada, et mis on see oluline asi, millega siis hakata neid teisi süsteeme rakendama, ehk siis mis on selle sinu to-do listis see kõige olulisem, millega tegelema üldse hakata. Et ma tutvustan teile siis seda Urgent Important Matrixit ja ma natuke räägin sellest ka lähemalt, aga kõigepealt mul on palve, ma panen chati, ma korraks lõpetan selle share'i ära. Nii, ja nüüd ma panen chati teile ühe lingi või selle faili, et palun laadige endale see tööleht alla, et ma annan teile kohe ka töölehe kaasa selle sama Matrixi kasutamisega. Nii, peaks olema ja see tööleht on siis võetud CaseHubist, mis ongi üks selline väga efektiivse juhi keskkond, kus ta saab siis erinevaid tööriistu sealt kasutada, rakendada, läbi katsetada ja siis ka enda väljakutseid jagada, et soovitan ka CaseHubiga tutvuda.
et kui teil on kõigil, palun võtke see tööriist, võtke see endale ette. Ja ma hakkan uuesti screen share ima ja hakkan sellest tööriistast rääkima. Okei, jaa, et see tööriist on siis prioritiseerimise tööriist ja see tegelikult on Urgent Important Matrix ehk siis ka Eisenhoweri maatriks ja see tulebki tegelikult selle USA 34. presidendi Eisenhoweri järgi, kes siis selle välja mõtles, kes oli väga kuulus efektiivne ajaplaneerija ja ka siis see NATO esimene ülemjuhataja, eks, et see tuleb sealt, aga seda on kohandatud ja märgatud nagu päris erinevates kirjandustes ja raamatutes, näiteks ka selle 7 Habits of Highly Effective People'i raamatus Stephen Covey rääkis sellest samamoodi, et tegelikult seda on juba päris kaua viljeletud seda sama mudelit. Aga mis siis on, et sul on siis tegelikult 4 sellist ala, eks. Üks on siis see, mis on väga tähtis ja sellega on kiire, ehk siis sa teed selle nüüd ära. Siis on mitte kiire, aga ta on ka tähtis, selle sa planeerid oma kalendrisse, schedule, eks, see on prioriteet number 2. Kolmas on see, et tegelikult see ei ole nii tähtis, aga sellega on ka kiire, siis selle sa võiksid delegeerida. Ja viimane on siis tegelikult see sinu to-do listis, et mis pole kiire ja mis pole ka sinu edu jaoks väga tähtis, et see pane siis sinna ära isegi tee või siis, ma ei tea, planeeri kuhugi järgmisse aastasse. Et selle sellised head sammud ongi, et kõigepealt kogu su to-do list, et tee endale brain dump kõigist asjadest, mida sa tunned, et sa pead tegema, seoses oma tööga, tee töö jaoks brain dump, tee kodu jaoks brain dump, ehk siis lihtsalt kirjuta välja, ilma midagi analüüsimata need igasugused taskid. Ja siis hakka neid kategooriates jaotama ühekaupa, et kuhu nad siis kuuluvad. Et siin all, kui te alla kirjutasite, võite seda kohe kaasa tegelikult teha, et seda PDF-i saab muuta. Et võite juba panna sinna, et mis sektorisse siis need mingi task kuulub, eks. Ja kui sa oled selle kõik ilusti sinna ära jaganud, siis mida sa märkad? Et kuhu sa pead rohkem aega panema, on ju? Mis on võib-olla need asjad, mis tegelikult selles to-do listis üldse olema ei peaks, mis võiks olla selle asemel kuskil kalendris või kellegi teise kalendris, seda parem on ju. Ja kindlasti ka see, et mis siis on need 1-2 järgmist sammu, et kindlasti mida ma tegema hakkan. Ja siia saate siis lihtsalt pannagi erinevatesse kategooriatesse oma to-do listist asju, et segmenteerida, et kui Katrin hakkab rääkima järgmiseks sellest, et mida siis selle prioriteediga tegema hakata, mis sul on vaja ikkagi ära teha, ja kuidas seda teha, et siis enne seda meil vaja teada, et mis see prioriteet on. Kas ma pean kirja panema midagi, mida ma võiks kohe juba ignoreerida? Ei pea, et see on vaata lihtsalt selle jaoks, et kui tihti meil on to-do listis asju, mida me tegelikult tegema isegi ei peaks, et see on lihtsalt selline, see kast võib tühi olla, väga hea, kui see tühi on, aga tore ka, kui saab sinna midagi lisada, eks. Et küsige veel, kui on selle meetodi või selle mudeli kohta küsimusi, enne kui me edasi lähme. Et see on selline kõige nagu kiirem ja lihtsam minu arust viis, kuidas oma sellist lõputut to-do listi selgeks või see sotti sellest saada, selles mingi selgus luua. Kui tekib vahepeal küsimusi, siis küsige ja pange chatti, ma vastan neile. Aga see oli siis Urgent Important Matrix. Teil on olemas siis see tööriist, mida alla laadite, siis palun kohe hakkake katsetama seda, et kuhu millisesse kasti siis teie need taskid lähevad, ülesanded. Nii. Okei, aga siis ma annan sõna jälle Katrinile, kes räägib järgmisest, et kui teil on käes teie oluline task, mida selle taskiga siis peale hakata. Kõik on kaasas praegu? Ja? Okei, Külli näitab mulle pöidlaid, väga tore, ma loodan, et kõik on kaasas ja lähme edasi. Väga loodan, et jõudsite mõelda ka selle tasklistis olevate ülesannete peale, mis te täna kaasa võtsite, et siis juba paigutada mingisugused ülesanded sinna kõige olulisemate osa, mis tuleks nagu kohe ära teha, mis on hästi olulised, mis on väga suure väärtusega. Ja ma arvan, et see Eat That Frog, et söö see konn esimesena meetod, see võimaldab ja soovitab isegi alustada päeva siis kõige keerulisema, ebameeldivama või aega nõudvama ülesandega siis, et kui sa selle nagu ära teed, siis nagu tundub, et kõige hullem on tehtud ja siis nagu päev läheb nagu kuidagi libedam.
et siis ei kanna kaasas endaga seda koormat, seda stressikoormat, et kuidas, et seda meetodit saab kasutada tegelikult nagu igal pool, et seda saab kasutada nii suurtes projektides, kui sul on, et sa teed kõige päeva alguses kõige olulisema ja keerulisema osa ära. Seda saab kasutada näiteks õppimises, kui sul on õppimise periood, et sa teed kõige raskema ülesande näiteks ära kohe hommikul, et siis on energiat kõige rohkem. Või mõni tööülesanne või mõni raske vestlus või mõni selline keeruline vestlus, mida sa nagu väga ei taha pidada, et selle asemel, et terve päeva nagu ennast praadida, siis nagu teed selle hommikul nagu kohe ära. Ja samamoodi ka sinu isiklikud eesmärgid, et mitte ei lükka neid edasi õhtu peale, et kui näiteks oled võtnud eesmärgi näiteks trenni teha, et siis teed hommikul selle ära, et siis on ta tehtud. Et kõik sellised võib-olla natukene keerulisemad asjad, aga mida me väga soovime, sest need on meile võib-olla kõrge väärtusega asjad, et siis need tuleks teha kohe hommikul ja selle meetodi mõte on siis see, et sa nagu mõtled õhtul või siis hommikul vara või õhtul, kuidas see kellelgi on nagu see kõige produktiivsem seda endale planeerida, et mõtled välja, et mis see on, et me kõik planeerime oma päeva ja kui me planeerimegi, mina näiteks planeerin õhtuti oma päeva, järgmist päeva, et siis ma vaatan nagu valmis, et okei, sellised tegevused on mul järgmine päev, selline eesmärk on mul järgmisel päeval ja need asjad pean ära tegema, et mis on nagu kõige keerulisem, mis kohe see on hästi suurt väärtust loov mulle, see on mulle hästi tähtis, aga tegelikult ma ei soovi, ütleme nii, et väga lihtsasti tuleb see, et ma ei teeks seda. et siis planeerin ära hommikuhele ja kõik segajad ja takistused tuleks siis nagu eemaldada, et ei võta e-maile näiteks lahti, ei hakka nendele vastama ja lugema, ei pane ma Slacki ja Teamsi tööle, et inimesed saavad küsida, et sul peab olema nagu kogu see fookus peab minema sellesse ühte kohta, mida sa oled endale eesmärgiks võtnud ja mis on sul väga oluline. Ja kindlasti tuleb panna ka sinna ajaline limiit, sellepärast, et me võime ka detailidesse liigselt kinni jääda, aga et me ei jääks detailidesse kinni, siis tegelikult oleks vaja panna sinna ka ajaline limiit, seega meil on vaja see ette valmistada, meil on vaja segavad tegurid eemaldada, et ma ei tea, lülitada välja telefon, ehk me loome endale keskkonna, kus me saame nagu rahulikult toimetada ja keskendumegi sellele ühele ülesandele ja paneme ka ajalise piiri. Ja kindlasti tunnustame ennast siis pärast seda, kui me oleme selle ära teinud, teeme väikse jalutuskäigu või lubame endale midagi, tassi kohvi ja korraks mõtted eemale saada ja siis, et saamegi jätkata rahulikult teiste ülesannetega, mis nagu tööpäeva ette oleme endale planeerinud. Et kuidas teile tundub, kas see söög on esimesena meetod on üks selline, mis aitab muuta keerulised ülesanded teostatavaks, kuna nad saavad tegelikult kiiresti hommikul kohe tehtud ja siis me saame oma tähelepanu suunata mingitele muudele ülesannetele, mis ka vajavad tegemist. Et kuidas teil on mõni küsimus või sooviksite jagada nagu midagi selle meetodi kohta? Küsige julgelt. Õige, Priit, see ongi raske on süüa, sest see ongi see väga raske, et need näiteks keerulised vestlused, et kui hommiku teed ära, siis on kohe selline siukene hea olla, et nüüd kõik ülejäänu läheb nagu kuidagi palju ladusamalt, et muidu on nagu selline koorem on peal, et jaa, et Külli on ka, et motiveerib, et siis on päev pikem ja võimalusi rohkem, jaa, et päeva teebki pikemaks see, et me enam ei muretse nii palju võib-olla selle pärast, et see üks asi on meil tegemata ja seega suudame ennast paremini fokusseerida. Nii, okei. Aga saatega, kui veel tekib mingeid küsimusi
kui veel tekib mingeid küsimusi vahepeal, siis pange endale kirja, et ka lõpus on meil aeg, et saame ka nendele küsimustele vastata, et siis on võimalik lihtsamini ja mõnusamalt nagu toimetada. Nii, ja siis ühe meetodina ma tahaks väga jagada teiega Scrum-metoodikat. See on tegelikult kasutuses tarkvaraarenduses, aga ma olen nagu leidnud, ma olen seda kasutanud circa 10 aastat juba ja ma olen leidnud, et siin on väga palju elemente, mida saab kasutada ükskõik millises valdkonnas, ükskõik millise projekti äravedamisel, ükskõik kas või isiklikus elus. Toon teile pärast näite ka, kuidas ma täiesti isiklikus elus aasta ka Scrum-metoodikal kodus toimetasin. Nii et ma arvan, et see alguses võib-olla, kes ei ole varem sellest kuulnud, siis tundub selline kuidagi suur ja keeruline, siis tegelikult, kui sinna sisse rohkem süüvida, siis tegelikult on seal väga palju selliseid väärtust loovaid ja kasulikke elemente, mis tegelikult aitavad meid igapäevaselt oma aega paremini planeerida. Et ma tean ka Scrumile lisaks on Kanbani metoodika, aga Kanban on nagu natukene vähem reguleeritud, seega ma täna otsustasin, et ma valin Scrumi, et see aitab nagu alustada nagu palju lihtsamalt, sest seal on väga palju, see raamistik juba ise aitab nagu väga palju ette. Ja see Scrum-metoodika tegelikult toetab väga siis oma olemuselt, julgustab siis tihedat koostööd tiimiliikmete vahel, et kui tiimis seda kasutatakse, peamiselt kasutatakse seda tiimides, seda saab kasutada ka isiklikult, aga pigem on see nagu tiimides kasutamiseks. Ja see loob siis kogu seda tugevat sidemet siis nende tiimiliikmete vahel ja vastastikust mõistmist ja kuna see on läbipaistev ja väga selge struktuuriga raamistik. Ta toetab väga isiklikku vastutust ja kaasamist otsustusprotsessi, et tiimiliikmed on kõik igale poole kaasatud, nad teavad, mis toimub, miks toimub. Ja see on väga läbipaistv, see väga rõhutab seda läbipaistvust, et saada ülevaade siis tiimitööst ja eesmärkidest ja see vähendab siis suures pildis seda segadust ja suurendab avatust, et võimaldab siis individuaalselt kõikidel tiimiliikmetelt aru saada, et millist panust nad, millise panuse nad on sinna andnud oma rollist lähtuvalt. Ja see raamistik ka pidevalt annab võimaluse reflekteerida ja õppida mineviku kogemustest, ehk siis kogu aeg toetab seda enesearengut ja samamoodi nagu tiimi arengut, et me tiimina kasvame, me ise kasvame seal ja me tiimina ka kasvame ja me tahame kogu aeg olla natukene paremad, kui me olime eile. Et ta loob nähtavaks siis kõikide liikmete ülesanded ja just need, et need ülesanded kõik toetaksid ikkagi eesmärgi pärast liikumist, ehk ta ka paneb prioriteedi neile. Ja see tõstab ka inimeste isiklikku motivatsiooni, et nad saavad aru, nagu kuidas see nende panus toetab seda üldist eesmärki, mida soovitakse saavutada. Ja kuna seal on sprindid, mis on lühiajalised, siis nad saavad ka selle tagasiside kiiresti ja see omakorda aitab nagu motivatsiooni tõsta ja inimesed tunnevad väga tihti ennast nagu ikkagi tunnustatuna ja motiveerituna. Et see kõik nagu loob tegelikult tiimis sellise positiivse ja tõhusa keskkonna, kus nagu üldisi eesmärke on võib-olla läbipaistvam ja parem saavutada, sest fookus on nagu väga hästi paigas. Nii, aga kui me vaatame seda suures pildis seda raamistikku, et kui me alustame siit vasakult, siis kõigepealt on tegelikult selline backlog ehk toodet või ütleme kõikide tegevuste nimekiri, mis vajab teha, et meie eesmärki ellu rakendada.
Ja seda ka mina olen kasutanud näiteks ka konkreetsete projektidega, et me tahame mingit konkreetset eesmärki saavutada, et siis me loome sinna alla nagu tegevused, mida me peame tegema selleks, et seda eesmärki saavutada ja mis see iga tegevus nagu juurde annab sellele eesmärgile. Et seal IT-s on kasutusel nagu user story'd, mis näitab nagu selgelt, et ma loon sellele kasutajale selle tegevuse selleks, et ta saaks midagi seal teha. Aga projektides olen kasutanud ka lihtsalt, et mis need tegevused on ja kuidas nad siis aitavad, et iga tegevus oleks ikkagi väärtuslik. Ja nad on tavaliselt prioriteetide järjekorras seal backlogis, seega kõige üleval pool on siis kõige prioriteetsemad ehk kõige vähema vaevaga saavutad kõige suurema tulemuse. On tavaliselt see metoodika, mida seal nagu kasutatakse. Seal saab kasutada igasuguseid metoodikaid, lihtsalt tähtis on, et nad oleksid prioriteetide järjekorras. Siis tuleks kokku leppida see, et kui pikad on sprindid. Sprindiks nimetatakse siis 1-4 nädala pikkust kokkulepitud ajaperioodi, mille jaoks siis võetakse eesmärk ja mis siis ära realiseeritakse. Et sprint ongi, et tiim saab kokku sprint planningul ja ütleb, et okei, et sellel nädalal näiteks, ma olen kasutanud nädalasi eesmärke ja 2 nädalasi, tähendab sprinte, nädalasi ja 2 nädalasi sprinte. Et näiteks selle nädala jooksul, et me plaanime, et me saavutame selle. Tiim võtab eesmärgi, et jah, me saavutame selle, lepib kokku, millised tegevused me sealt backlogist võtame ja need asjad ära teeme. Nii, siis nad alustavad sprinti, hakkavad neid asju tegema, kõik on nagu läbi nähtav, igaüks näeb, mida keegi teine teeb, seega hästi on loodud selline, ma natuke pärast näitan ka sellist hästi lihtsalt nagu sellist boardi, kus saab seda nagu hallata, et neid asju nagu liigutada nii, et oleks nagu väga hästi arusaadav, kus maal me oleme. Ja iga hommik siis vaadatakse üle selline 15 minutit maksimaalselt, ka väga timeboxitud aeg, et kus me siis oleme. Et kas kõigil on okei, mis keegi jõudis eile ära teha juba selle eesmärgi saavutamiseks, mis tal on täna plaanis ära teha ja kas tal on mingeid takistusi praegu ette tulnud, kus teised saaksid näiteks toetada või aidata. Et selline hästi põgus ülevaade, et siis on kõigil selge, et kus maal me oleme. Ja siis ongi, kui on näiteks see nädalane sprint on näiteks lõppenud, siis vaadatakse üle, kas reedel näiteks, et kas see, mis me tahtsime valmis saada, on valmis ja alati on siis ka määratud see, et mis see tähendab, et on valmis. Et me oleme nagu tiimis kokku leppinud, et mis see meie definition of done on, et mis see tähendab, et meie jaoks on see sprint olnud edukas ja see eesmärk, mis me soovisime realiseerida, on nagu tehtud. Arenduses on selleks kindlasti potentsiaalselt reliisitav arendus, mis on nagu valmis tehtud ja kui äri annab nõusoleku, siis võib seda laivi reliisida. Et see on nagu arenduses väga tihti selline definition of done, et kui ta ei ole nagu kliendile kätte antud, siis teda tegelikult nagu ei ole, et siis hakkab alles tagasiside tulema. Ja siis tehakse review, ehk siis kõik osapooled, kui on seal ka väliseid osapooli, siis vaadatakse üle, et mis siis on saavutatud. Et mul on üks väga hea kogemus ka, kus meil oli maja seest äripool, kes tellis asju ja neil oli väga negatiivne kogemus varem, aga kui me asusime seda Scrum frameworki kasutama, siis nad iganädalaselt, meil olid nädalased sprindid, iga arendaja sai ise rääkida, mida ta valmis näiteks sai. Et väga hästi töötas ja väga suur selline, väga avatud ja väga selline julge ja huvitav kommunikatsioon, see ka väldib seda, et kui sa teed kellelegi teisele näiteks mingit projekti, et sa teed nagu valesi asju, et sa liigud vales suunas. See väga kiiresti annab sulle tagasisidet, et see, mis sa tegid, ei ole võib-olla see suund, mida nemad mõtlesid ja seega sa saad väga kiiresti kurssi muuta. Et ma arvan, et see annab nagu väga hea võimaluse korraks vaadata tagasi ja teha ka oma tiimi sees retro. Ehk siis retro on see, et me vaatame korraks tagasi, et mis siis meil läks hästi, mis töötas meil väga hästi, seal on ka tunnustus kindlasti, seal saab ka tunnustada üksteist, mis töötas, kui keegi läks appi kellegile või keegi sai kõik asjad õigel ajal valmis või üldse tiimi tunnustus, et see on selline pisikene etapp, mis on ära tehtud, siis on tunnustus ja alati võetakse ka retrolt kaasa maksimaalselt 2
parendust, mida järgmine sprint tehakse paremini, mida tehakse teistmoodi selleks, et saada parem tulemus. Ja siis algab jälle otsast peale, et see on selline väiksed tsüklid, need sprindid on kuskil nädal kuni 4, et ise olen kasutanud 1 kuni 2, mitte pikemaid, et saada just seda kiiret tagasisidet, et teada, et ma olen õigel teel ja see on just selline, kui sul nagu ka muutub väga palju ümber, et see loob sellise väga hea läbipaistvuse, kus keegi on, mida keegi teeb, mida juba valmis sai ja loob sellise ajalise raami ja aitab nagu minu arust palju paremini neid eesmärke saavutada ja seega ka siit edasi liikuda. Nii, ja siis võib-olla väike selline mõte, et kui teile tundub alguses, kui te vaatate seda raamistikut, issand, siin on nii palju asju ja ei tea ikka, see on ikka arenduse oma, et see ikka mulle nagu üldse ei sobi ja siis tegelikult mõelge nagu kuidagi avatult, et võib-olla sealt on mingisugused pisikesed osad, mis aitavad teil tegelikult igapäevaselt oma tiimiga, kui te näiteks olete tiimijuht, nagu saavutada seda läbipaistvust ja seda fookust paremini paika panna. Et ma olen ka seda isiklikult kasutanud näiteks. Ma soovitan luua endale, esiteks, kui teil on mingi projekt või mingisugused tegevused, mis te tahate nagu, või mingisugune enda isiklik eesmärk või tiimi eesmärk, mida te tahate nagu nädala jooksul näiteks ära teha, loo sellest list, mis aitab siis saavutada seda suuremat eesmärki. Sa saad selle listi luua täitsa lihtsalt postitite peale, iga tegevus eraldi taskina. Iga tegevus on eraldi, sest siis sa saad neid prioriseerida, milline tegevus annab kõige suurema väärtuse. Iga tegevus on eraldi taskina. Kui tiimis on, siis saab iga tegevuse eraldi taskina, sest iga tegevuse saab võtta erinev tiimi liige, kes selle ära teeb. Antud aja hetkel on ju. Siis, kui te tiimis toimetate, siis millised on teie protsessi vajalikud sammud, et teile tekiks läbipaistvus tegevustes. Et on väga erinevaid neid etappe, mida nagu läbida, et on väga lihtne to do in progress done, on ju, et need asjad, mis vajavad tegemist, need, mis juba on töös ja need, mis on ära tehtud, et oleks nagu see läbipaistvus seal sees, aga on ka tiime, kes on vajanud nagu võib-olla palju huvitavamaid ja palju selliseid, ütleme, teistsugusemaid, võib-olla neil on olemas testimisfaas seal vahet, võib-olla neil on olemas seal analüüsi, nad peavad enne tegema, võib-olla nad peavad midagi seal võib-olla mingi värbamise protsess sinna luua, et just mis on meie protsessi sammud, mida me siis peame tegema, et milles me seda läbipaistvust tahame, millistes mõistlik nagu seda läbipaistvust tekitada. Ja siis reeglid, mille alusel te toimetate. Mis on teie definition of done? Milline on teie sprint? Millised on teie kohtumised, millal te kohtute näiteks või millal sa ise üle vaatad oma asjad, mis sa nagu teed. Et see on nagu oluline siis läbi mõelda, et mis siis on see minu plaan, kuidas ma siis toimetan või kuidas me tiimina toimetame. Et kui me paneme nädala eesmärgi ja näiteks paneme nädala eesmärgi, planeerime esmaspäeva hommikul ära, iga hommik, teisipäev, kolmapäev, neljapäev, reede teeme stand-upi ja reede õhtul on meil ülevaatus ja retro ja jälle esmaspäeval alustame samamoodi või me teeme 2 nädala kaupa ja nii edasi, et siin on nagu selliseid alustage hästi lihtsalt, nagu hakake lihtsalt vaikselt minema ja siis te ise näete, milline see viis on teie jaoks kõige õigem viis siin sees liikuda. Hästi oluline, ükskõik kas te teete üksi või tiimiga, on retro. See, et vaadake, mis te ära jõudsite teha, mis tiimiga ära jõudsite teha, mis te üksi ära jõudsite teha ja tunnustage ennast. Et nii äge, et ma need asjad jõudsin ära teha. Ärge jääge kinni sinna, mis võib-olla ei jõudnud ära teha. Alguses ikkagi tuleb selliseid asju ette, et kõik ei suuda teha. Aga võtke seda kui õppeprotsessi, et see aitab nagu teil edaspidi aitab teil planeerida paremini ja võtke seda kui õppeprotsessi. Okei, selline asi läks, võttis mul kauem aega. Väga hea, järgmine kord ma planeerin siia 2 tundi või kas ma pidin kõike seda asja siin sees, selle teema sees tegema, selle taski sees on ju, et võib-olla mul on paremini kirjeldada lihtsalt need asjad, et siin on nagu hästi palju, et võtke seda kui õppeprotsessi, kuidas te nagu liigute ja see annab teile nagu läbipaistvuse, mis te kõik olete ära jõudnud teha. Ja kindlasti võtke kaasa midagi, mida te nagu saate teha nagu paremini ja efektiivsemalt siis näiteks järgmine nädal ükskõik või tiimina
et need õppimise kohad on ühed olulisemad minu arust vähemalt siin, mis aitavad edasi liikuda. Ja mina nüüd tõin teile siia välja oma pere Scrum boardi. Minul oli 4 last kodus ja hästi palju ülesandeid kuhjus. Siin on nagu näha, et iga ülesanne on oma postiti peal. Ja meil oli sellised reeglid, leppisime kokku, meil oli nädalane sprint, kus me siis võtsime, meil olid 3 lahtrit, meil oli need asjad, mis vajavad tegemist, need asjad, mis on töös, ehk keegi on juba võtnud, et mina nüüd teen selle, ja need asjad, mis on tehtud. Ja meil oli oma preemiasüsteem välja töötatud lastele sellega seoses ka, kuidas, mis siis iga asi tähendas, et kui palju sa nagu teed ja jõuad. Ja nii meil oli sellised reeglid, et näiteks mina või keegi teine, kes nägi, et on vaja midagi teha kodus, et eesmärk oli siis hoida kodu korras ja hoida kõik koos kodu korras, oli meie eesmärk tollel hetkel. Ja to-do'sse sai siis pandud kõik need ülesanded või kõik need taskid, siis ütleme niimoodi, kõik, mis vajasid kõik tegevused, mis vajasid, nagu te näete siin on hästi nõud välja, tolmuimejaga koridor, tolmuimejaga WC, trepp, ühkida. Siin on nagu hästi detailselt, et nagu kõigile oleks midagi teha. Et tekkis selline väga suur hasart lastel ja siis nad hakkasid väga toimetama. Ja siis, kui keegi tundis, et ta tahab nüüd midagi teha, siis ta kirjutas oma nime paberile ja pani selle siis sinna tegevuse keskmisesse lahtrisse, kus tema siis selle ära. Ja kui ta oli selle ära teinud, ta võis planeerida, et näiteks täna teen selle ära, pani oma nime peale, pani keskmisesse lahtrisse, ja siis kui ta oli selle õhtuks ära teinud, siis pani selle sinna done, nüüd on see tehtud. Ja iga nädala lõpus oli meil siis ühine koosolek, kus me vaatasime üle need ja mõtlesime siis ka samamoodi, et kuidas me saaksime paremini neid kirjeldada ja kuidas me saaksime paremini teha. Ja see tekitas lastes sellise väga suure hasardi ja minus emana väga mõnusa olemise, sellepärast, et ma ei pidanud üksi neid tööid tegema seal kodus enam, et oli nagu väga töötas tollel hetkel väga hästi ja mul oli veel lisaboonus, et väiksemad ei osanud veel nii hästi kirjutada, aga nad tähti tundsid, nii et kui näha on, siis siin esimene kohe on, et kuidas Iti võttis nõud välja näiteks. Et meil oli ka selline, et kui ei olnud siin taski, aga sa nägid, et seda on vaja teha, siis sa tegid ära, panid ise kirja, tegid ära ja panid tanni. Et ka selline oli meil, et tekiks võimalikult läbipaistev arusaam, et mis on need asjad, mis on vaja teha ja kes neid asju nagu kõik meil teeb. Et lastel tekkis ka palju parem arusaam tegelikult, kui palju asju on vaja kodus teha. Et täpselt sama käib tööl ka, täpi pealt samamoodi. Et see tunne, et kui sa tood need asjad nähtavaks, mis kõik tegema tegelikult peab, siis sa saad aru, kui suur töö see seal sees, seal taga on. Ja sa saad tunnustada väikeseid asju, mis tekitab motivatsiooni ja aitab nagu edasi liikuda. Et ma väga loodan, et see minu kogemus ja see raamistik nagu aitab teil kuidagi oma aega ja oma asju paremini planeerida ja paremini fookust hoida, siis tuues nagu nähtavale kõik need. Kas teil on praegu küsimusi? Väga hea. Andke veel märku, et mis tunne teil on praegu? Kuidas tundub see? Kas see võiks olla midagi, mida nagu katsetada ja proovida? Jaanika tahaks katsetada, nii äge. Ma olen selle täitsa fänn sellele, et see aitab minu arust aitab nagu väga paljudes olukordades. See on need on 4 last vaja. Seda saab kasutada ka tiimis ja seda saab kasutada ka ise. Muide, ma olen seda ka ise enda peal kasutanud. Et ma teen ise endaga esmaspäeva hommikuti näiteks planningu, et ma teen ise endaga planningu, siis vaatan üle selle ja siis teen ka püüan teha tegevusteks asjad, et eesmärgid tegevusteks, et siis tekib mul endal parem läbisaab ja see aitab enda motivatsiooni tõsta. Et selleks ei ole vaja tiimi, selleks ei ole vaja ei ole vaja lapsi, selleks on vaja lihtsalt tahet mõista seda sisu, seda
põhisisu, mis siin sellel. Ja planeerimine ja retro on väga olulised, muidu ainult teed, väga õige õnne, et nii ongi. Ja minu arust see väga tihti ma näen, et see retro nagu unustatakse ära, aga see on nagu väga oluline. Ja IT-ettevõttes lihtne, aga ehituses muide kasutatakse ka väga sellist Scrum-metoodikat, et kui sa otsid nagu netiavarustest endale materjale või selle kohta rohkem, siis on seda Scrum-metoodikat kasutatud ka ehituses, et on väga edukalt ehitatud maju selliselt, et väga teadlikult, et pannaksegi eesmärk tähtajaline ja siis jagatakse ja iga hommik tehakse korraks selline väike stand-up, vaadatakse, kus me nüüd oleme, kas me oleme graafikus ja siis täpselt niimoodi planeeritaksegi, et selles mõttes saab teha küll. Siin oli veel küsimus, et mis aja peale võib tekkida kopp ette ja kuidas siis sellega edasi minna? Sander tahab teada. Et sa mõtled, ma arvan, seda mu isiklikku kogemust pigem, et ma ei tea, ma olen üle 10 aasta seda kasutanud, mul ei ole koppa ette tulnud. Jah, loomulikult tuleb olla ajaga kaasas ja mõelda võib-olla, et mis just praegusel hetkel, just praegu siin, praegu selle tiimiga või selle tiimiga mul kõige paremini nagu töötab. Ehk siis kogu aeg peab olema ikkagi tegelikult kaasa mõtlema, õppima pidevalt, et tegelikult ma ei tea, ei ole veel nagu koppa ette tulnud, seega ma väga loodan, et kui sa leiad alati sealt midagi, mida õppida, juurde õppida ja teistmoodi teha ja oled pidevas arengus, siis tegelikult ei tohiks, sest siin on nii palju võimalusi. Ja kui sellest nagu, kui see raamistik tegelikult on juba täiesti, ütleme käpas, ütleme niimoodi, et sa juba tead neid tausta, seda põhimõtet, miks sa seda teed, see on nagu kõige olulisem, et miks sa teed neid asju. Ja siis sa saad liikuda ka Kanbani peale. Kanban on näiteks, kui sa tööalaselt nagu kasutad, et seal ei ole lihtsalt tähtaegu ja seal on määratud mitu ülesannet võib mingisugusel boardi sellel doingus või done'is olla, et see on natukene selline vabam, ütleme siis niimoodi, ja osad kasutavad ka Kanban boardi, näiteks kui Jirat keegi kasutab või Trellot, näiteks Trello on täitsa tasuta vahend, Jira minu arust annab ka tasuta katsetamises ka, kus aitab, või Microsoft Planner on, et neid tasuta vahendeid on ka päris palju, kus sa saad tegelikult luua selliseid, et luuagi seda boardi, kus sul on nagu ette tegelikult juba midagi ära tehtud ja siis sa saad oma taaske sinna kirjeldada nii isiklikult kui ka tiimiga, et on ka digitaalseid vahendeid või siis on täitsa selline postitid ja või Outlooki kalender või neid vahendeid on nagu meeletult palju, et kui keegi tahab ja Merle jagab, et ta töötab väljaspool IT-tööd, hästi töötab. Ma olen ka kuulnud, et väga hästi töötab, näiteks värbamisprotsessides väga hästi pidi töötama ja turunduses on ka väga hästi, nagu tõesti olen ka kuulnud, et see tõesti väga hästi töötab ja nagu näha, siis ta töötab ka peremustris, peretiimis väga hästi, nii et selles mõttes igal pool. Nii, meil on üks küsimus veel, et Edwin jagas seda, et tundub lihtne IT-ettevõttes on ju, et ehitustöödes selle sa vastasid, aga et on väike ettevõte, kus sul on kaevemeeskonnad, kus on inimesed, kes pole kõige intelligentsemad, et kuidas see seal võiks toimida hästi, mis sa arvad? Kaevemeeskonnad, aga ma arvan, et samamoodi teil on ju eesmärk, teil on ju mingisugune eesmärk, mida te tahate oma nende inimestega saavutada näiteks nädala või 2 jooksul ja te saategi kokku leppida, mis see eesmärk on, kes mida teeb ja kes kuhu läheb, et ma kaevanduses ei ole varem ise töötanud, nii et ma täpselt sulle sinna sisse, aga et saab ka vaadata sinna, et seda saab täpselt samamoodi kasutada, et lood selle läbipaistvuse tegelikult, et mis on need ülesanded, mida te teete, mis on need, mis on praegu käsil, mis tuleb veel teha, mis on see tähtaeg ja samamoodi saate ju kokku saada, ma ei tea, kas te saate hommikuti kokku, vaatate üle. Ma käisin kunagi tutvumas ühe elektrit tootva ettevõttega ja see oli nüüd aastaid tagasi ja nendel oli ka Scrum näiteks rakendatud. Nad tulid iga hommiku kokku ühte kohta. Neil oli täpselt 15 minutit.
Nad vaatasid, kus nad on ja mis nad peavad ära tegema täna, mis nad eile juba jõudsid ja mis nad täna plaanivad ära teha ja kas kellelgi on takistusi. Iga hommik võeti see 15 minutit. Nad planeerisid, nendel olid 2-nädalased sprindid. Nad täiesti teadlikult olidki võtnud Scrumi endale kasutusse. Ja nendel oli täpselt teada, mida nad 2 nädala jooksul peavad tiimina saavutama ja nad vaatasid seda iga hommikul üle. Ja väga hästi töötas. Nii et samamoodi nagu ma arvan, et see töötab kaevuritega ka väga hästi, sest see lihtsalt on nii lihtne, kui see töötab minu ma ei tea, 3-4-aastase lapsega, siis ma arvan, et töötab ka kaevuritega väga hästi, et tuleb uskuda. Jaa, et jätame praegu küsimused hetkeks, aga meil on küsimus hoopis teile, kes te siin veel olete. Ma tean, et väga paljud pidid täistunnil ära minema, ma tänan kõiki aja eest. Siin ongi, ütleme, metoodikatega oleme nüüd hetkel lõpetanud. Vasta palun küsimusele, et mis muutub siis sinu elus paremaks, kui oskad seda enda aega paremini juhtida. Ja või teine mõte, mis ma tahaks väga teada, et milline sulle kõige rohkem meeldis, et milline nendest metoodikatest sind täna kõige rohkem kõnetas. Et mina ise kuulasin kõrvalt ikis seda Scrumi ikka ja mõtlesin juba, et mis sprinte mina nüüd tegema hakkan siin enda tiimiga, aga palun siis jagage et mis muutub paremaks ja mis see metoodika oli, mis sind eriti kõnetas nendest 3, et see Urgent Important Matrix, prioritiseerimise tööriist, mis ma teile näitasin, siis konnasöömise metoodika ja siis see Scrum, et palun jagage. Mis oli sinu lemmik ja mis nüüd muutub peale selle, kui sa hakkad neid tehnikat kasutama paremaks. Ja nii kaua, kui te jagate, siis natuke siis ka sellest, et mida tegelikult me tahtsime kingituseks siis osalejatele teha, on see, et tegelikult me soovime aidata väga neid ettevõtteid, et kui nägite, Katrin rääkis ka väga kirglikult sellest, kuidas kõik need tiimid on võimalik hästi tööle panna, kui teha see asi lihtsaks ja hästi juhituks. Et siis, kui sa tundsid ära mingit kohta, mis sind kõnetas, et võta meiega ühendust, et ma panen siia chati ka lingi, et kus saab meiega broneerida tasuta konsultatsiooni lihtsalt kaardistamaks, et mis on võib-olla need väljakutsed sinu tiimis ja kuidas sa ise saaksid ka oma meeskonda nagu aidata. Et kommentaarides on Scrumi inimesed, Merle näiteks proovib väga ja Kaari on rääkinud, et Scrum on selline, konnasöömine on hästi. On üks meetod, mida inimesed võib-olla tahaksid proovida. Ma arvan, seda tasub täiesti proovida, et see on väga hästi. Õnne ütleb, et iga meetodi jaoks on oma, loomulikult tuleb olla paindlik ja võtta just see, mis sulle väärtust loob nagu kõige rohkem, et see on nagu kõige olulisem. Jaa, et kindlasti rohkem struktuuri ja tööelamus väga tähtis. On jaa. Et need kõik, mis me täna jagasime, olid siis tegelikult, see on ikkagi selline tunniajane kiire sutsakas, et kui midagi kõnetas, uurige ise lisa, väga soovitan IT@Frog raamatut, ka Scrumist on tegelikult väga palju infot netist saada ja siis selle Urgent Important Matrixid kõik saite endale alla laadimiseks, et hakake toimetama, katsetama neid meetodeid ja tõesti siis võtke meiega ühendust, et aitame ka võib-olla teil endal juhina selgus saada, et mis siis teie meeskond rohkem vajab või kus need efektiivsuse sellised pudelikaelad tiimis on. Et Katriniga siis tegelikult meie selline põhitöö ongi meeskondade efektiivsuse tõstmine nii meeskonna coachingu kui ka töötubadega. Ja meie sellised teenused, eks, et muidugi tuleb ka natuke ennast siin promoda. Teemegi meeskonna coachingut, konfliktide ennetamise ja lahendamise töötuba, emotsioonide juhtimise töötuba ja meil on veel erinevaid teenused, et meie kodulehel on kõike huvitavad, saab vaadata põhjalikult infot. Ja aitäh, suured tänud, ma loodan, et see teema kõnetas ja meie kohtumine pakkus teile väärtust. Suur aitäh ka minu poolt. Et ma loodan, et saite mingeid nippe, mida siit kaasa võtta ja päriselt rakendama hakata ja hakake rakendama kohe. Mitte homme, vaid kohe. Võtke selle emotsiooni ja motivatsiooni pealt nüüd ja tehke midagi juba teistmoodi. Suur aitäh teile ja edukat päeva!
ma vaatan veel, et Erki on siin kirjutanud, Erki, sa võid korraks veel siia jätta, kui sa tahaksid mõnda asja küsida selle Scrumi kohta, Erki, eks, et kui ei veel mingi küsimus. Aitäh. Ilusat päeva teile kõigile. Võtan kindlasti ühendust. Ja Edvin, et ole hea, siis rega ennast siin kohtumisele, võtame siis sinuga kohe ühendust ja tõesti see on tasuta konsultatsioon, et siin ei ole mitte midagi kaotada, et lihtsalt saada ja endale see selge pilt ette enda meeskonnast. Nii äge, nii tore, et te jagate ja suur rõõm on seda väärtust pakkuda siin. Okei, aga kui kellegi rohkem küsimusi ei ole, siis meie poolt tšau, head päeva ja järgmise korrani!